بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله ملك الأعلام ذي الجلال والإكرام. أكمل لنا الدين وأتم علينا الإنعام، ورضي لنا الإسلام وشرع فأحكم غاية الإشكام. وأشهد أن لا إله إلا الله المعبود الحق على الدوام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للأنام. من التزم سنته اهتدى واستقام، ومن أعرض عنها تخبط في ضياجير الظلام. صلى الله عليه وعلى آله الطيبين العلام وصحابته خيار الكرام، وبعد. إخوة الإيمان، أغيرنا من كيين بارك وانشوف وناككو فين ذات ندون فنكو يقواي وفونتاي وفين دوتي كييكو يوفا مسلمي فاق ونشان كي يقوم الله سبحانه وتعالى نغوشيما نتكين دمانجراني دمانجتويجي دمانجسيوشني نغامبوام دمانج إنغم مشيئة أنتم قالوا الله سبحانه وتعالى قم كنتم مشيئة نعيشوا إن شاء الله سبحانه وتعالى نجابيما نسيهم وشني كنتوني تيجي يقولون باني شأن لا يكون ده يجونا يلا يكون تعرفين ده أشي كنتم فوقون وتين دمانج وشكشوب وندمانج وشكشير بمبوم يعني بتوما كلن تين دمانج رامي دمانج يير دمانج توهيدي بدنا نكون في دمانج جم دمانج وشكشير دمانج شيء نضاف الله سبحانه وتعالى منني يفونا نقوى قد منني قوى يوانغا مكة منغا مكة نفاقي مبتي غي ينغا مكة نفاقو من غير كامتين بين كندوم في منني يتقشى مبين قوى مبين نفاق قوى تانتي من دايرة يبين قوى أغيرنا الشاكت وانتاني تييشو وانا أجفا مشيكة موم حديث يرى كونتا فتي مبوني أنتم كفوبان تندم زوجة سيوبان فوبان توما أبي باشتي كشاكة كونتا منني إنششنت موامبا رانكيرنا إنششكنت موامبا رانكيرنا مانجنين توشة يقوى وابا فوفاني مانجشيفو نتما فوندم زوجنا ما كايو نتمفى غينكر ميو شفاق ويو الله سبحانه وتعالى يفنك أمب مرويننا نتمفى نتأشنا فوغينكر منني كرش أنغا نمنو فونا مجرون وقويش بيبين جاني يجوئنا أما إنجاني مؤمنني تكروني مؤشنا ما يرى كرش أنغا بابو وشنا غير ما إنجاني تكري ريش أنغا من مؤشنا من قيد الله سبحانه وتعالى ما ndi yuko wayo kendi mono pona mijuano powi shibimba njui atipa shetini yani juano pombi mbonju o pombi pinget power in fish anga shukwa ke shefu pon shembo ko ma ali Allah subhanahu wa ta'ala ndi ya poyu fa de Qur'ani rankeri pa warshi shiri ya mshemu mafanu poponi قال الله تعالى وإذا سألك عبادي عني وإذا سألك عبادي عني فإني قريب بيوطط بانطا بشونك النبي محمد لتصع كرانا ببارغبشي الله سبحانه وتعالى ما نتأشي شمونية بمكان دوبنا ليس يعني ببارغبشي أجيب دعوة الداعي إذا دعاني بمبا نوانا نغاش شارين غام تسلي يكاين بمخريش عن غاشينا معنا رسول الله صلى الله عليه وسلم كتين شنب ورانكري في حديث زنكت من إذا سألت في يوم بشيء غاي فايوه كفيت إنبينا شكا أنت المانينا نهاية بشيء من منوه ولا مجوانوي شبين بينجوي نبي فاشتيني نني يعني جوانون دي ما يجو من دي باوا 你得可以随时想到出庭学校可以不是全部有办的嘛？
أبي شكيني ينبغي فقط أن ينبغي شيء من كل أمر الله سبحانه وتعالى يبين شيئا ما شنو تصفين في من كان في بورين فصندوم لفورا شأن عن فصندوم الله سبحانه وتعالى في الله سبحانه وتعالى ريين مريم أي الرسول صلى الله عليه وسلم قرآن كريم في حديث إذا سألت بيوم بشيء بشنا فاسأل الله ويكشف الله إن أنت رسول الله ما أنت شيء ما شيء ما نقول إن جاوي مفانو فهو الله سبحانه وتعالى إذا سألت فاسأل الله وإذا استعنت بيوم بنت أنفار وبنت أنت أشر تنششفنا فاستعن بالله يسأل تشوف الله سبحانه وتعالى بنت أنفار وفق الله سبحانه وتعالى غيرك ونزي نقول ينجتفاتي إياك نعبد إثنا وشوك الله وإياك نستعين بك ما أنت أنفار وفق أجول يا شيخ شاكف وانت منني انتم ما يجني توشة ما يشيوك واي وان بيمو فأني وانتم ما وشكلسي不可想让你自己现在有你自己你现在有你但是你因为你变大不50个说80 Allah subhanahu wa ta'ala 以后我们现在进入过那这些的 حديث مررت على موسى ليلة أسري بي ما حديث يغي كنت أمبوي وأنت حديث بما جنين توشى وأما ما أنت من توشي وما زاننا لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه قرآني يوابان تما فوفاتون والسنة ما كانت سنة رسول صلى الله عليه وسلم كان بنتمي الله سبحانه وتعالى رجعين كنا فشي قرآن لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى من رسول صلى الله عليه وسلم شكر بودي كونتي لا يوابي ينزينا باب وانتم أقوى الله الذي يقول يوني ننتمفا يعرنا ishishayuko wayo apa wayo amanzani na apa yumbe na amanga shintam ke into mu ke into jamjama mbwa manga shina ntampwana man tampa porana ntampa ko yira ayira ntamman jani into shayuko wayo wandi tenina to kinje shi يري حديث يوضم يجون أنت نبي ما جنين تأشوا أما يري حديث أبا حديث أنس ابن مالك رضي الله عنه وين زنت منني الله صلى الله عليه وسلم منني أتيت وفي رواية مررت على موسى ليلة أسري بي عند الكتيب الأحمر وهو قائم يصلي في قبره رواه مسلم يا جيسي فاجي سنزانك بخط الصحيح مسلم أنا رضي الله عنه جنني نرسول صلى الله عليه وسلم قد ثبت أثنني إفتيا نشيء الله سبحانه وتعالى كفي مكا مغني ما في بيت المقدس أفعل عندي شيء الله سبحانه وتعالى أن ينكفه فالله سبحانه وتعالى كديش سما ليك جبريل كون دي رسول الله صلى الله عليه وسلم يرى شيء مكا ngoni ma ke baitul maqdis ba Allah inda shi wani kuku ashi wa Allah subhanahu wa ta'ala ka tota ti an buto oto yi ko nta ona ne rasul sallallahu aka ba yira shi ya shi Allah subhanahu wa ta'ala illa in kuriri ka ne rasulullah sallallahu alaihi wa sallam inge ilan ke in kuyu ko wai wa pa po yu mali isina ni papa ta akana po مغير يقول وايو الله سبحانه وتعالى كرئيبا أفا منني الله سبحانه وتعالى كثير إياه إيجوان سي النبي موسى إيجوان ما جيسي إرما تعطو يفتع كيو رسول الله صلى الله عليه وسلم إفانا ثم يقول وايو أنت أقوى يوتي يأتي سنكشا كفون أفا منني إيشيش يقول وايو يوم لإسنا يوها الله سبحانه وتعالى فتطع كنك وانتي ما كيو رسول الله صلى الله عليه وسلم فتفع كنك وانت ما مو يوعي الله سبحانه وتعالى نجي وفوننا وشوكم وش الله سبحانه وتعالى مفافن ويري فتفع كيف أنفعني فواريف يوم الإسنا أطا يكون سوانت إنجا الشتين تني أطا نير كا رسول الله
irina ke wa mbiri Allah na ba ko nda suwan timi aba ta Allah subhanahu wa ta'ala rene rana abu Allah subhanahu wa ta'ala mi pishan shafa'a na ko nan bo afiya ne bana bo yin fa ayira fa we pishan na ko yi wan ka ki suwan timi yira yu ko wai wa fa yu ma isina ne wai wan ta ko mi ju man shi na ma Allah subhanahu wa ta'ala imma ansa fa mu'mini inge koyu rankir ne fa mu'mini fa ga suwan timi yu ma isi wa Allah subhanahu wa ta'ala fa ta akana kwanti ma ke yi rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fa ta akana kwanti ma ayayi Allah subhanahu wa ta'ala ne al-islam min dhalika al-kitab la rayba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaib jira ira ko Allah ko ba wa Allah ne ya fa shi ba ga suwan timi yu ma isi yira yu mal istifa yu Allah subhanahu wa ta'ala fa ta akan tema ke yi rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fa ta akan tema ya kun yulu da yu Allah subhanahu wa ta'ala ni ko fa musulmi ko fa mu'minin man jan ya kaka yin fa ta akan shi ko wa fa yu mal isina ke yi rasulullahi fa ta akan yu wa fa yu mal isina ayi wa kan sunan tema ani mo ne po in shin gwanta ora yira yu mal isi ni ya ma'afa aiwa man sai Allah subhanahu wa ta'ala na kwanti man dai mun yi fayyun yi yi Allah man ji rafafa shafa Allah subhanahu wa ta'ala na ayyan ba rasulullahi sallallahu alaihi wasallam in kan sai fa wusha ina da ta ponte mu hansi indumina ina da ta po fa aiwa Allah subhanahu wa ta'ala fawina Allah subhanahu wa ta'ala ko tawina agayran irin qul in attabi illa ma yuha ilay ayyan ba rini ayyan ba mamana am da ke yi ko wai wallahu subhanahu wa ta'ala ta in si inin duma na da ga yi ka shakar fonta an ta amene po yu in ga ran ne ti mon tun ga ma ga kuma pe mo mun tun ba ke kan mo yin ni tun ya kai lishin sa ne ko na ishin zai ne ni mun ya ne shi wanda tun ga yu kike shi fi karshen Allah subhanahu wa ta'ala fa aba ya yi rayuwa shi fi karshen Allah sallallahu sa aba ya yi rayuwa in kai su yin din barka a riyin irin bo yuwa ba fa ani bo wante ma nga yi kai rai fon ta fa ba kwa to ne hadisi wa ba rankirin na ta mama ti wa ba ti hadisi mama rani wa ba ti mun ti mb po pem ti mu anta ne ne mo ya kai mama lam ti suwan ti rai yu mal isi Allah subhanahu wa ta'ala fa fa akri kai wa su fa fa akri na tin fa an ta yi rai yin wan to ne mo to mun ji an kuma ba fa ani won tamma ga wata shin zai ni ya ji sai an da ne ne mun yi ne ko shi an ga me kin sai yin kin sai ina yin ta mun na ba ga yu ko ne ni kamalum fa to ki ya ji si ko yan ban ku na kili ina yo rasul sallallahu alaihi wasallam ta isha minani siye annabi Musa aka fana ma kahibul ahmar yin shi ma bu min yi ko ina puana to fa malin yan ku na mafane yan man gayin bu man ta shayira lili an shi uya shi ne shi mun nga man da le shete ne ne si annabi Musa ba ake yi iyo kike fa malin ne ya ba ne ya rama ka kai wa Allah subhanahu wa ta'ala ma wani ko in shi sawushan din ma ba ku in shi sawushan tibatin gaskiya na bi Musa ko yin shi na ce kwana mu shi ne ne mu anka mun tongo kushi an ga mi ki wen shin gon shi la wani shi ne Allah subhanahu wa ta'ala na mbu Allah subhanahu wa ta'ala te man bin je ni nge shi ko bo yi ko wai wan baka kire fa malam fi man ga imponan din mu fa na ya shi fi ko mai ji na kwana a ga yaran ya shi الإيني رحمه الله إذ ينفذ للاشي أمدة القارن وهذا يدل على أن كبر موسى أخفاه الله تعالى عن الخلق ولم يجعله مشهورا عندهم ولعل ذلك لئلا يعبد والله أعلم انتهى إنني أجيسي فندو إنشونا فنكونا يوفا معلم يمفانا يبتن لين تأشل إناس يا نبي موسى فنانا تأشل منني na Allah subhanahu wa ta'ala ya nabi Musa fa kapkire ko ni ko ma ni ma pona ni shekka shi din yet tuanti era ni ndio inani wala'alla dhalika li an la yu'barini mu'anka Allah subhanahu wa ta'ala ya ande ya inya rato mun shi inani kuma kan gusha annabi Musa kuma gusha sai shi ya kuma yan bari ta yin fa minani
Murifa sai wa ba ti lai hadisi na an ta shan yani mban mai da mu indi ko yin bushin sabban Allah subhanahu wa ta'ala in ganga ya ka mbus kun ko fasbushin da manja Allah subhanahu wa ta'ala ya tofa da Qur'ani na an ji ko yin bus shin babban ne ke maka kai wa iya ji tiyan ta shan yani wuma ran ta manja wani ko yin wuma shin babban manja wur shi bin wayin wuma fa shuhada manja wur an shi ya shi maka shaka ponta an shi ya shi minani apa shakki minani wuma ba man bu shi kai wuma yi wa kuranta yin gumtan kwanse na mba wuma yi wa Allah subhanahu wa ta'ala ya apa yi inda wangoro na don kuwa yi jiran gira wuma bi yi ka kwana ma Allah subhanahu wa ta'ala ya apa yi wa yi kuwa yi jiran na nidi ingan ji uka an gwanna injin bai ya kome mbara wuma apa hayatul barzakhiyya ha wuma yi wa ka man jan wina tuan kita ni pondundunci wuma rantin fayin duni wuma ka shuhada foyin duni wuma shin sabba Allah subhanahu wa ta'ala afon duni bare kan je ci apa wuma yo 28 wum tindina lienje nya Allah cika Allah subhanahu wa ta'ala ke ito lifa wannan ka kai wa 28 wa kuti a janna wa mati wa mati mona yambu mai ke na wuma yiwa ba man jan wina ko wuman dinaliyan shi shirai fa wuma hani yake yo isi yo kuma an zaro ko ya min ne shi din je ne shi shi ne mun kai shi abu yi wa Allah subhanahu wa ta'ala fa fa akrina ko tin damma ke yi wa rasul sallallahu alaihi wasallam fa akrina ko na afa ne ko ni su wanda yin shi kan ne ko ni ngon ku mu an shi fa an tin kai ya yi wa Allah subhanahu wa ta'ala fa ne ko tin ba na yayi wa ta abu yi na kashi aka ponta amma ni mu'amun yu'lan waritin mu'ayyib in to sai mu wuce ne to no man to shi Allah subhanahu wa ta'ala na ma Allah subhanahu wa ta'ala ifashuni fa yisu baka banga ina rana man zai ne Allahu shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah dire yitwe yo bon insha Allah subhanahu wa ta'ala ne wushe wa man sai ya man ba kiya nabi sallallahu ko fiye shi Allah yo fashin to ta ko ne wushe na yo man sai Allah subhanahu wa ta'ala kana ai hun ya shi shattin nan shi shafa awu shan ta hadith wa Allah hadith ta abiya da tari ni shafi ba malo da yuwa ta Allah subhanahu wa ta'ala rasul sallallahu alaihi wasallam kan ta ana Allahumma anta shi na fatin shari ni mun fa mafani ko ko ni shi rasul sallallahu alaihi wasallam ta shanyar yayi wanta ko yana fishi akai ponta to an yi jadisi ni mu ko wayo yira ponta andan رسول الله صلى الله عليه وسلم إمنني عن نبي موسى نيرا يشي كيف ما دي سيشين بما تعطو أفا نبوني نسوان دي نيرا نانغاندم يوي فاي بسا أكنا بونا إمان زي نبوني نفكريش أنغامي سنسي نابا مؤنشي سغا مبو نانا يوان سنسي ينين غابو بونا بيباري نا إشين دي شري شنجا بوي أنكايمو ناني كابا نيرا نا wai ne ku yi an gani ran ta man gani sai an ta yi nan da ne ka amfani ba ma na ko yin je na ko ne an ta man ta otu man jan wusa ya ka din to shi ma hadisi na mun ga kayo aka shi hadith Anas ibn Malik radiyallahu anhu ya ka ban fati musnad bazzar na rasul sallallahu alaihi wasallam al anbiya ahya'un fi quburihim yusallun na fa anabi na ngum man jan wusa ma ti sha ban ta otu fa malam ni yira yi ta wato wa fanta wana ti man yin ga ta wato yi wanta wacin kwanci na ma ta wato wa fanta wacin kwanci na ta ko su wato yin to yako ayi ko to kuma fi Allah subhanahu wa ta'ala mun bashi ta wato ya Allah subhanahu wa ta'ala to ta kwanci na yi na bo ya lo yin do kuma fi Allah subhanahu wa ta'ala ne yawmal qiyamah na yira yi ta wato ran da ta man jan wusa mai fa malam ne na di man ji bo ta wato yun to ma mon shi fa ayu Allah subhanahu wa ta'ala tin ko tani bakka man jan wuna ni
ma Allah subhanahu wa ta'ala ya koyi ya rasu sarai da hadisi nan kira babban bu fa'a kenan in kan ja a fa'aye ta kana sadaqatul jari fa malam ne yiri to otu ba ko minani in su ka ga to otu kafin kwatan lirin ko in shumbo kai ko lona ki kuwarto ni Allah subhanahu wa ta'ala ki bu Allah subhanahu wa ta'ala na yiri ta otu Allah ko ne ko kan bin ta man zan wona fu Allah subhanahu wa ta'ala yi fu min na to na mashi ne ko ku she ban kwata yiri lona to yiri shumbo ka to yiri lo ta kafin kwata ki insha Allah subhanahu wa ta'ala na da kana min shi yiri Allah subhanahu wa ta'ala fu yi sai ka yi huntu yira ba ko yin kwata yin din da shi an fu Allah subhanahu wa ta'ala yi fu min yira yira anta ba fadin ya shi ne rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ka ban zai ka ata shi hadisi zai kana ni bilal arihna biha minni o bilal le mon ki kwata bana ni fu to otu da rasulullah ka ban kwata bana shi fu to otu ban kwata lumpun shumbo kake ta wato ya kasu wannan waju ila qurratu aini fi salat ni Allah subhanahu wa ta'ala ya ina ngullu yomi ina kwata kin fansi ne kin kwata yake ta wato don fa malam minani a ra'ayin Allah subhanahu wa ta'ala ifu ne zanta ne ya fanta wato man yan wusa ma da sai sha ma shi ne ne to ku shi ban kwata yira lumpo yira shumbo kai ta kafan kwata na to wusa na shirin bin fiyadisi na yiwuwa mun shi yi wannan tun wo wushe tun sai na ya fawanta an gani ganga ya Allah subhanahu wa ta'ala fin kan fafasa akir fa shuhada na tona ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون إنزيه فكما آية منني ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون لكن ما بنزل لكم فبما وقت ما شاء الله سبحانه وتعالى من تصدق نبغى نقوم في الله سبحانه وتعالى بنقوم إنفقنا فوق نوي الله سبحانه وتعالى سيئنا ani bo wai wa banku na mu banku ba am shiga do shala do banku na ba ko min ne Allah subhanahu wa ta'ala an ya ko yu min ne mu mai wa bangun mandi ko ngonga ko mu mashin kinsiya ma ba take min gutun sai na ngun manzon gona mun ga ka ko yi shi ta min ne mu mai kai an ta an jina mu mai ngun manzon gona fa man ku fa are ban fa na bayan ban fa wa kuwaratu ni Allah subhanahu wa ta'ala yesu ma mi aljanna mbo yankan do in ban sai sai irai fa ko ma zango mbo yemi ban fa aka to na mi yan din kan do in yong fa aka to ye ban fa ana ko ma zango do irai yu ma ba ngane na Allah subhanahu wa ta'ala riya bin ko ma ban zai ne a kike ko ma shi ne ko yu ne tani ya ko nganga ko shin ki ko ma sambi ko nganga ko ma shin ki ko ma zango وما شفاكم وما دوني والله سبحانه وتعالى إذا كانت هنا الموابن بومنني فشهداء من قي دابر من شين جوان بومنني فكامب من جوان سامبن قوم يفقن قوم تنفان سينان يقومنني يوفي يمين بشا لونني من مغامر يمين بشا موما يمين جواني بيشكني يقونا يمين منتو رسوات لونه abayuwa ma fanta ariyin ya fanta ariyin ya Allah subhanahu wa ta'ala ta ishe ne fa ngumma ya di tenu kisha lona ni nge kun bansi na ne ndi sha lona ni manjangu mbari go ne ni yire yu ma yuwa ba manjangu nan yi nganga ko yi ma shi non di ne yi ngo shi yire ta uma man shi shi da ba ta ne na uma dan kan sai da ba ta ne Allah subhanahu wa ta'ala ke ya to ma yuwa ba shahada na kwani jo indi yi ka yire yu ma kwana na mai waka manjan guna ba ko ti ilmul ghaib ai wa kuma yi ko tun fa shi yi ka ji anan kan shi ai wa Allah subhanahu wa ta'ala fa ta aka ne kwante ma tun wa iwa ye fa ta aka ne kwante ma ri ba ne ko mi ne ko swante an di ne ko mi ne ko wa to mu an shefa shin tu ma shi an di fa bi Allah subhanahu wa ta'ala ne kwante
على الله سبحانه وتعالى فهو ينشك توبوا أنت عنجنا فتينا لا أتينا كمان يرفعون تلك أمة قد خلت لا يريد فتينا لا أتي يبيع لها ما كسبت أبا نكون يقوى يفكفعنا ولكم ما كسبتم من تنتوني وتنفعنا ولا تسألون أما كانوا يعملون إن شاء الله سبحانه وتعالى نية ويرم لسة يوقف تنفعنا ولا تشوين بوتي يوني ويبشر تنفعنا يقوى يوقف ما يجمعون علم الغيب يقوى يوم الإسنة من كما يجمعين جيش عندهم كذا الله سبحانه وتعالى خطف أكنين تنكي ورسول الله خطف أكنين تنلقى الله سبحانه وتعالى يتوقف وسوان تريده shi matuwa da fa'an ko fa'aboyi Allah subhanahu wa ta'ala ya fankan jina a kabina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam idda ta nan don an yi ya shi kashe kafin ta amina ne kuma an jani ma an jani shi matuwa bai zama Allah subhanahu wa ta'ala ya mina ni fa shuhada fawo min fa mafi shiri in fa wani tuwa mbuwa ce shi amina ne kuwa shi fi yiwa yunga wo man kwanse na yi na waye rashin da yi rawu mai wa Allah subhanahu wa ta'ala ta shine kan kuma ba wu mai ko man ju kana Allah ya ne wani idin je ti aya ne wani ka walakin la tashurun Allah ya yi rawu ma kana mi ju ma kuma yi na adi man yi ga wu mai wa ba kin kwanse na da ba wai ju wu man kwanse wu go ru she bo yi rawu ma shi bi ka yi rawu ma bwana kama ji shi min ne afan ba أبي بني رب الله سبحانه وتعالى ما ينزين يا رسول الله إنك ميت وإنهم ميتون الله هنا رسول الله غير كلمة إنك ميت ففي آية نمن دان لما كأباب فيه وإنهم ميتون وادو الله يشهد وادي أتانجي وإنهم ميتون شمبر ميتون بين أتانجي دون فقام بفكرة ومنك أبي الله سبحانه وتعالى بسورة رسول الله في آية نكيمنا Rasul sallallahu alaihi wasallam ko fi hadis ana so babban shi kuna minane wa an tun ba wu mi man jam wu shamma bi ma di sai tamban to otuna mbo fa shakki ne wu mayo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta shi ana ndi wu mayo ba tin kwansi na ma wu mayo ba tin kwansi na ina mun nan tan ti yire yuwa ko yi kai kuna a rai Allah ta shi na ko ne Rasul sallallahu alaihi wasallam ta dire ko bi ge ko pe kere na ma an to shi bo ne ni ma wu ma bi man di man jangu shi bi maddo shi ne ya Allah subhanahu wa ta'ala ne fa shi wada ba wu min kuma shi na to shi ne shin kin sai da mun ne kafo ndu kin sai ne kin na ngum man jangu ba ngum wu mai Allah subhanahu wa ta'ala to tani kin sai man jangu na nan ba min ne tun fa ki rai wu ma ko ndu shi wu ma ran ta ni ganga boy ba shuka da yishin to ban ji ganga boy ran ta shi de ganga boy ba shuka da in shi to tin ngum mun fa ba ban fa atan kwan sai na yayi wayo anta amiyani musulmi yi una in ta ambe shi wani kana ambe shi mbe shi kin ga yi kin ga wuce fa to ittiba a fa ka san da ku ai da san tam din kan ban zai ne ni musulmi ba ko manuwa yin warin tam Allah subhanahu wa ta'ala tam Allah subhanahu wa ta'ala ga ni ka Allah subhanahu wa ta'ala kuna aba yi man ba musulmi na munuwa in ya umashi ndi lo mo yiwe njo me ni aba po kirki yen kan mum ne ni na ti wa yo pati ta ka ban ti ma aba shi lo je shi ma shaka aya ko aji shi ta wa we ni ta wa shi wa yo kun ki fara na mu yan ki shi zama mun don ko Allah subhanahu wa ta'ala ne ya ko fa za ta yi shi kan kan fa fa men fa ko yi ba fa yo ko wa yo mun pe ne kan to min ya kan ba shi ka ti ra yin fu yo ko wa yo pon ta to min na mun don ko Allah subhanahu wa ta'ala ne ya ko ba za ta yi shi kan kan fa fa men fa ko ashi fa ba ti mo in shu wa to na ka shaka pon ta to shi ka ti hadisi na Aisha radiyallahu anha yo pon ta fi ko to min bombun e yo nan tin tin ba u shakin si ali ba shakti min ne andi ti hadisi ni shi yo ko wa yo fa ta o shi rai da nan gamma هذا والله أعلى وأعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين